ngundang liak, terus nak nyeduk senggit dadong. Ternyata tenget di Mamang Gedé. Tapi tenang, kén ci onyang ngundang liak di Selemadeg sing bani kén dadong. Adi kéto? Dadong ketua DPC liak di Tabanan. Aduh. Magadang jatuh kuping pidan ia menang akhirnya. Kalau ada yang menawarkan prestasi, yes. Narkoba? No. Prestasi? Yes. Narkoba? No. Ten sampi? Yes. Amah Yan, lah Yan. Datanglah, rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Aduh. Adah, jam isi kerauhan. Adi bisa kerauhan. Adi bisa kerauhan nanya. Oh, sina medal sesuunan. Nane. Nane, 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 nane. Nane, nane. Adi kedong, adi. Pasiennya lalu disembuhkan. Gending sing bisa. Luung-luung uli luar to masuk ka Tabanan kéweh, yén boya nak raga bersatu. Maciri dini pamekas di Mamang Gedé né nyak bersatu bekena betian. Mapunduh nyak makejang. Ané jegég-jegég mapunduh paturu jegég-jegég. Ané bagus-bagus mapunduh paturu bagus-bagus. Ané jelék-jelék nyebar. Yén ba marasa kén raga jelék, da mapunduh diolas. Ba nyebar kén ba ngenah jelék, apa buin mapunduh. Kéwala demen atin tiang neked dini nak sakti-sakti koné dini gumi. Sajan. To mara di belakang, Pak, ada nyek ada toto inan sakti koné tepuk tiang belakang to, tiang paling sakti dini, Pak, gitu. Sira di peseng, Pak, tiang boy i cekeker. Adi gitu, tiang tukang ganti nih. Betara teka liwat, Betara kaganti. Tukang beri ternyata. Yén bo nyak iraga nglestariang seni budaya, apa madan seni? To jani. Onyang makejang berkembang UMKM majalan, ulian seni masih to. Di pura dalem dorang seni makejang ada ditu, seni tabuh, seni tari, seni rupa, seni magenep ada ditu. Magaé di carik, majukut di carik, misi seni. Main seni majukut. Kayang ngenceh. Apa pesu? Air seni. Amat to. Kéwala yén suba nyak kéné, né demen ati apa buin mangkin niki tiang terus terang. Mangkin titiang memberikan himbauan terutama untuk ibu-ibu nih. Program pemerintah Kabupaten Tabanan mangkin sané paling yang digencarkan mangkin pang ida dané sareng sami uning ngiring sareng sami tanggulangi yang masalahnya masalah sampah. Lulu pun besik niki. Dija-dija mangkin masalahné jaga besik lulu. Napi makawin tiang matur niki ring ibu-ibu khusus nih. Karena bapak-bapak kapah maan ngurus lulu. Ané paling liu ngurus lulu nyén ibu-ibu. Semengan mara bangun, ibu-ibu ngurus lulu nyampat. Tengai suud masak, ibu-ibu masih ngurus lulu nyampat. Soré suud manyus buin ngurus lulu nyampat. Peteng ba makiré sirep buin teka bapakné ngelulu. Sangkalé mangkin ibu-ibu niki terutama peran penting ida dané sareng sami ngiring kelola sampah ika dari sumbernya. Éling nika di rumah tangga patut niki kelola sampah. Kéngkén carané? Cukup pisahkan sampah sesuai dengan jenisnya. Anggo telu ke sampah to. Sampah organik punuang paturu organik, non organik punuang paturu non organik, residu punuang paturu residu. Yén bo nyak mapisah ya ajak makejang sampahné pasti aluh berngelola. Yén mapunduh bo kéweh. Kuren tiang bo jumah aéng pengkung. Aorin ngurus lulu, nyalin ngurus lulu, nyalin ngurus iban bo kéweh. Kuren tiang jumah. Jak pragat ngurus mapayas besik. Makanya tiang nagih mara, nagih mai, kurenan tiang nagih nutug sing baang tiang. Pedalem tiang ibu-ibu dini. Yén kurenan tiang maan mai ibu-ibu né mapayas né, aduh, jegég-jegég di muka né kalah, Bu, kalah. Yén kurenan tiang maan mapayas, tuh Déwa Ratu, jelék né. Jeg kudi ja iban mayas jeg sing majeneng jelema. Potong né boleh juli potong, Bu, gedé. Énép badeng. Sing selem badeng. Tapi da pang jelék, kurenan tiang, tiang sayang luar biasa ngajak kurenan tiang. Karena napi? Karena tiang lah prinsip dalam hidup tiang. Di balik kesuksesan seorang laki-laki, ada sosok wanita hebat di belakangnya. Makanya laki-laki niki kalau ingin lebih sukses lagi, ayo tambah beberapa wanita lagi di belakang. Sing belum nyabat, Bu. Makanya tiang terus terang tiang sing sebet ngelah kurenan jelék, kurenan tiang kan sing sebet ya jelék. Karena napi? Karena ya yakin nak jelék pasti awet, pasti awet. Makanya niki runa-runa yang kal ngalih kurenan pang awet, jolas dong ngalih kurenan jegég. Karena nak jegég tuh tiang yakin umur 70, umur 80 bo sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awetné tuh. Tapi da pang jelék, kurenan tiang hebat, luar biasa. Ngalih pis ya dueg, Bu. Seken. Dija jang tiang pis tiang bakat meneng ngalih. Jang di kantong celana bakat, bener dompet jang bakat bener. Nggih, kadi sapunika nak titiang niki ajak tiang liu ngaturang ayah, pang makejang maan luh muani cenik kelih tua bajang makejang jani mengapresiasi dalam rangka Festival Selemadeg Kecamatan. Oh. Apa pesu, Jang? Ah, puyur anjing aung nyi pesu. Hah? Nyi ngoren pesu. Sing adi pesu. Iya. Nam, makeled dan cambeng. Ada. Maksudnya kéngkén? Maksud sing kéto, sing it. Hah? Awak kal ngajegang seni budaya. Kéngkén budayané raga awak dadi pragina, matut bena kéngkén pesu to matengeran. Oh, kéto. Au. Kéngkén padat malu. Yé, kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu. Aduh, ampura ida dané sareng sami, tiang ngocok dumun. Ngocok, ngocok apa ya? Né bunyi jang ulah melaib nyi. Man ngocok apa? Ngocok langsé. Oh, ngocok langsé. Kéto nak uli ibi kan orén nah. Bungut nyi. Kén langsé ya. Langsé sing ada. Sing kéto sing maksudné anggap ngada langsé ngelah bena pakem kal pesu. Oh, kéto. Magending malu mara pesu. Nah, magending nak sing ada langsé kanggoang magending. Magending malu pang kena bena nak mulai. Oh, kéto. Magending apa? Lagu ajib. Yé. Iki katanya upacara bendera nih. Apa nih? Tuh, lemah lengah nih, lagu nih biasa-biasa tuh. Oh, gending nih biasa-biasa. Gending biasa-biasa. Oh, nih gending. Nah, tunggu sebentar ya. Bungutnya. Biasa, biasa. Biasa, biasa. Kéngkén nih. Dija ada désa rai magending biasa, biasa. Yo, ngoren gedéné biasa, gedéné biasa bén pelih. Gedéng désa rai. Oh, ngan gending lénan nepok na pang-pang anu pang melénan. Wah, gending apa kenanya? Wah, gendingan cara dititok-titok to, Bu. Liu dititok nama gendingan kéto. Gending apa? Gending apa tante, Bu? Rasa gebu, rasa gebu. Apa? Rasa gebu. Ané kéngkén tuh? Sing nawang. Sing. Masa sing nawang? Baru tuh? Eh, baru. Bu, terkenal gending tuh? Terkenal dadi titok liu nak, nak tuh. Apa gendingné tuh? Rasa gebu. Ané kéngkén, ané kéngkén. Ané kéné tuh. Rasa gebu né mari. Kéngkén. Terus sing rasa gebu tuh. Apa tuh? Tuh gending layang-layang judulné. Sik malu né rasa rindu. Terus sing rasa gebu bungutnya. Oh, boleh tuh. Rasa rindu né menggebu-gebu. Oke, tuh. Aduh, gampang, gampang nak kéné tuh. Cang ba terlambat mai. Kan mara teka nyi. Mara cang teka. Tuh, benar kéngkén mara teka kan, orang seliring berangkat ini di Keramid agak macet jalannya. Tuh, anu kadang ada repot jumah, Pok. Ngudiang nyi repot, ngudiang? Anu kadang apa tanda ada kéné keponakan nganten cang matur malu kén ida dané karena terlambat. Nah, kita matur malu nani bapak-bapak, ibu-ibu di kecamatan perlu dini. Oh, gitu. Oh, matur malu. Inggih. Duegan tiang ring ida dané sareng sami. Apa? Hah? Apa orangnya? Inggih, duegan tiang ring ida dané sareng sami. Adi duegan, adi? Nam matur nam medarsana, medarsana. Pang banyak medarsana? Hah? Kéngkén maksudnya? Inggih, duegan tiang ring ida dané sareng sami. Sing ja duegan. Mana apa? Inggih, nawegan titiang gitu nyi duegan. Nawegan. Nawegan. Ampura nawegan tiang gitu. Kadang tiang duegan. Sangat apa repotnya jumah apa? Kadang kéné keponakan nganten jumah apa? Necén. Kah? Necén keponakannya tuh tahu aja keponakannya dajan umah apa di luar rumah? Keponakan cang, eh? Oh. Keponakan cang né dajan umah apa di luar rumah tuh ya? Ya, né di luar rumah, eh. Oh, keponakannya di luar rumah, eh. Né mokoh tuh. Né mokoh, né kok, né mokoh. Mara nganten. Mara nganten, mara maan jodoh wayah, ben. Ada muni wayah, nah. Ada. Mara ya nganten. Mara nganten. Uli ja juang. Uli ja. Wah, montor di apa dané di Perian, liun bajang-bajang, jang joh nyuang. Yé, cuma tiangnya nah ada pararem apa dana ada awig-awig. Éngkén? Yén jumah tiang padahal kan cari di Mambang niki. Éngkén? Yén jumah tiang yén nak nganten nika ten bangeng nyuang satu banjar. Patuh kan nih. Patuh. Eh, né malu. Ada awig-awig gitu jumah. Awig-awig yang sing dadi nyuang satu banjar. Ya jumah tiang yén nak nganten ten bangeng nyuang satu banjar. Apalagi nyuang balé banjar ten bangeng nika. Patuh kan nih. Né malu. Di Perian tuh gumi cenik saja jo. Heeh. Apa ditu satu banjar tuh satu keluarga? Eh, ada ben delen gitu. Oh, satu soroh mirip. Eh, di luar tuh ada. Begitu tadi sing bang nyuang satu banjar akhirnya. Yén nyuang satu banjar ngeladen nang sing ngidang. Oh, banjar juang. Oh, nyi nyangkit kena nyi nih. Oh, banjar juang dong belut pun. Oh, besik kan kurang nyi cuma pas kena pas sing. Ben ada awig-awig jumah cang. Yén nyuang ke bagian ke apa dana ke bukit, ke Jimbaran tuh ten bang masih nganten kemong. Ini seken nih. Nggih. Ke bukit sing dadi nyuang. Ke bukit. Bukit tuh nak lingah di jana. Hah? Bukit di jauh. Yén jumah tiang yén nak nganten tuh ten bang ke Tanjung nika. Ah. Patah kan nih. Sing dadi nganten ke Tanjung. Sing bang ke Tanjung. Adi sing. Ulung ya. Siap. Ngamis bungutnya. Oh, to nying lanang terlambat. Nah, terlambat. Oh. Aduh, kadang repot tuh pada lantas tuh. Éngkén? Kening kesehatan tiangnya diturunkan. Apa? Kesehatan tiangnya diturunkan. Oh, nyi gelem. Gelem. Wah, diturun. Menurun kita naik diturunkan. Adi sing orang uling pidan gelem. Uli telun yang gelem li. Si ke dokter naik. Bo ke dokter. Men kéngkén orang ke dokter eh. Mapriksa dah dokter. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem masa niki napi ya gelem tiang Pak Dokter kata. Cek cang ke dokter. Cek. Cek, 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 cek. Aduh, Dé Rai, Dé Rai, gelem nyi ringan nih, sakit nyi ringan. Perlu sing nyi opname nyen. Angkat. Oh, ulian sakit nyi ringan. Heeh. Sing perlu opname. Sing perlu opname. Begitu? Ah, cukup nyi rawat jalan ke jumahnya nah Dé Rai gitu ya. Oh, orang rawat jalan. Rawat jalan, cang. Begitu kan segitu? Begitu mulih tiang. Langsung mulih. Langsung tiang mulih. Dekat jumah. Entar jumah meli tiang koral, semen, pasir, cetok, ompreng, keto beli tiang. Né malu, né malu. Hah? Nyi gelem nih. Gelem. Mana apa gelem ngelek meli pasir, meli semen, meli koral. Anggon nyi kena. Tuh bangun cang luluh kan ada jalan nih bongkang, tuh ba pleter. Cang oren ngerawat jalan, jatuh. Oh, nyi oren ngerawat jalan, ada jalan bongkang di jalan itu tuh harus plester nyi. Pleser, cang. Kopidan nyi ngerawat jalan. Ketelu cang ngerawat jalan beli. Seger. Eh, nu gelem. Man begitu kudianyi banyak lantas. Hah? Bekudianyi banyak lantas. Ben cang kemo si dokter klompen. Hah? Klompen. Komplain gitu nak komplain. Oh, medabing. Mabading, medabing. Komplain nyi. Oh, komplain cang. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari nika gelem, Pak Dokter. Ketelun tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem kan kena Pak Dokter kakata. Ngamis bungut. Emang kayak gini, Dokter? Nah, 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 kene nang derai jani kal bang cang nyi obat, apa dana catatan obat, beli di apotek, pangangan nyi segar ke. Oh. Banget yang catatan obat nika. Apa tuh? Srep. Hah? Srep. Catatan obat? Srep. Resep, srep. Oh, resep. Wow. Coba banget resep nih, imbohang apa dana sirup nih, minumnya jumah pengal di segar kata. Oh, bisi sirup. Ah. Bener gitu? Mulai, Jang. Neka jumah? Langsung minum siang sirup, eh. Begitu? Engsap kan nggak ada tulisan di kulit sirup, eh. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Begitu? Kak ceng kocok, cang kak minum, cang malu yan. Kengkeng ya cang iya. Sing kocok nyingit. Kak ceng kocok ya. Cek langsung minum nyi. Langsung minum. Tuh, kudiang menjani ngit. Jani kocok ya. Eh, kudiangnya ngocok jani bab sirup di tengah basang, eh. Men sing ya yang nanun di tengah basang. Ya gitu, segar. Eh, Mas, kengkeng carangan, carane pan seger ya. Ada minum vitamin anyi masan cuaca kene. Oh, gitu. Oh, makan makanan yang bergizi. Yang bergizi. Apa moderne? Vitamin alih. Vitaminnya? Vitamin liu tuh bagian vitamin A, B, C, D. Oke tuh. Oh. Yang pada vitamin A. Alih di buah-buahan hurufnya A. A apa tuh? Apel. Anggur. Pas, dua nyi. Arak. Oh. Ye, minuman tuh. Aing si misi arak. Vitamin B. Ah, vitamin B. Eh, biu. Biu. Bangkuang. Pas. Beton. Oh, sing. Sing. Wong bungut. Vitamin C nih macam-macam. Ah, nih macam-macam niki. Apa tuh? Cerme. Ah, cerme. Celagi. Celimbing. Ah, sing ada buah celimbing. Ne macam ne mau bucut tuh dana celimbing. Ada belimbing, oh, belimbing. Celimbing. Ada ben, Bu, buah jako, buah jako. Apa tuh? Celuluk. Ah, beluluk, celuluk. Oh, beluluk tuh. Ah, sangka aja nih, yang penting kan nyibo nyidang. Apa gedang atau raja jane. Ah. Eh, dadong ijo. Aja jane. Milu ya? Milu. Eh, orang teko ya? Heeh. Ih, si kau ya, boy terus, anu ya. Nak ngorang milu nyan pingsan ya Dori nyan. Tuh ramene Dori. Dong. Dadong. Adah, jadi melengah. Kengkeng. Ih, dadong terus jani nak demo progino ya. Sajan, dadong tiang nak progino nika, Bu. Sing perlu nyi gelur-gelur yang kau-kau nyi perlu jaga ni kalau lemah nyi kau-kau sing bangun yo. Oke tuh. Nak ya bener dadong tuh nak progino. Progino. Demen ngigel, demen megamel, demen megending. Megending. Saja. Cak meningah gamel kan ya cak lejat bangun. Hao. Orang pas pidato, Bu, Bu, di ban tengah jani itu. Oh, kengken. Bo mati yo. Bo mati. Dadong Rerot. Heeh. Mati buat panyoso ke banjar, Bu, ketemu sing siap berangkat ke semua nih. Ke semua, eh? Mau munyi belum kanjur di wang. Man. Biang, cak, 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 ngelejat ya bangun ngigel. Oh, nak progino, Bu. Wong ya mati. Wong mati. Orang tuh baru gamelan. Ibuan cicing mau kerah. Buan, Bu, cicing mau kerah, Bu. Di pempat nih. Ah, di pempat nih. Nih langsung tuun yuli motor ngigel rejang renteng ya. Nak progino, Bu. Eh, itelun. Oh, telun, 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 Bu. Telun semeng. Telun. Ke Tegale ngalih sang. Ngalih sang, Bu. Neka di Tegale ada danyu ulung kerusuh. Langsung ngigel cendrawasih ya. Nah, progino, Bu. Ibi, ibi, ibi. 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 Nah. Ibi, Bu, jek keming sing bungut. Ibi ada nyu ulung di Tegal. Begitu? Dadong peteng oyong. Ngigel. Apa ngigel? Engken. Ulung nyu pingsan. Iya. Kadang cang sakti nu dadong. Musikin bang yo. Ketu. Apa ya? Ada. Ada, Jang. Ais. Iya, pakai tuh. Yang penting. Ais. Mik, adék-adék. Tarik, Bro. Rangga Seltim Festival. Iya, bersama Jebug Balang Sangit. Oi, oi, oi. Hebat, Dadong. Duweg kéto Dadong nyangkuak mik ladné. Né mara mik ibi nyuh ulung kacangkuak nas. Wih. Nyuh ijeng dong. Céng. Man. Nyuh makikih. Ada. Dur laklak kalamah ké laklak klepon. Aduh. Nah, semangat nih buat ciri Tabanan era baru. Era baru. Manunggul madané kalédéngang biar tua yang penting gaul, coy. Umur boleh tua tetapi jiwa tetap muda. Muda. Hei, asik. Sing kalah mara to lagu rock-rock jani lagu ke dangdut édéng. Oke. Hai. Adéng, adéng. Demen ini kecut. Dari ini mau kecut. Sing, sing, begelak, tenang. Ada. Tuh, jorok Dadongé. Lo joroknya mana? Mendini dong, pas dong, gelak dong. Dadong ngelak, ngelah Dadong, cai répot. Ci kang idih, mai tatak bungutek. Sing, ai, ai. Sing. Mai. Kang idih, bos. Lemen ruaka nak kén pang luung kolong magending jani pang sing kalah ajak penyanyi muda mar. Ah, bola mempok nah. Hai sayangku, hari ini Dadong cantik, cantik bagai bidadari, bidadari uli Merajapati. Hai sayangku, lakukanlah diri Dadong seperti seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi manja, lagi manja. Berduaan dengan Camat Wayan Sudaryo. Lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini. Iya, coba. Ayo goyang, Cek. Hei, hu, hei, ha, hei, hei, ha, hei. Iya, iya, iya. Iya. Nah, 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 nah. Tenang, tenang, ini wus-wus ya. Oh, kan wus. Apa wus? Wéh, celana ngenano. Kén celana. Tuh, apa tuh? Celana tuh. Apa tuh? Keraras tuh. Apa keraras? Dong, Bang, Dong, bangun lah, Dong. Dong. Dong, bangun dong, kaung ke cucu dong. Dong, dong, dong. Dong. Hah? Dong. Hah? Nyak sing bangun. Nyén. Dadong, eh. Cén. Nih. Tuh sing Dadong tuh, ngi. Nyén tuh. Cucun Dadong itu. Dong, Dong, bangun nak, Dong. Menghibur kena. Dong, bangun. Maro Dong, andak ajak cang dini jan itu, andak dini mati, dasar Dong engkén, tadi ninan. Nih, mati dah, Dong. Saja mati nih. Mati dah, Dong. Aduh, aduh. Kudiang jani sangi. Aduh, kudiang jani beli. Bekaleng nang kekawin, malu Dadong. Kéto bekal cang kekawin. Mamiu. Ah! Mamuit, nyi mamiut. Sorry nah, Dong. Pé makenyem bangké no. Amat demen ding Dadong mati. Demen. Jadi kéné carané, Mi. Engkén. Pesepalan nih raga. Pang sing pocol panitia Seltim Festival. Festival. Ngunang Dadong kéwala Dadong ke dini jeg mati. Mati. Bén beliu. Heeh. Bondrés bada. Bondrés jani. Bada. Jani jak jin. Calonarang. Oh, Calonarang. Oh, ya. Ratu Durane sareng sami. Sané menawi tu wikan-wikan riki ring Selemadeg Timur. Jajan. Inggih. Banyak serem. Oh. Cang memunyi cicing nah. Oh, nah, dah belum. Yén mula saja wanin. Wow. Apa tuh? Menyen cicing. Oh, banyak serem. Banyak serem. Yén mula saja sakti. Wow. Nyen apa tuh? Nyen cicing. Engkén? Wow. Adah. Au, gedé nyi. Wah. Oh, badeng. Oh, mabadeng. Eh? Yén mula saja sakti dija kenehé? Ah, mula saja sakti dija kenehé? Di pasihé. Lautan. Ah. Pasih mula laut. Laut. Di marginé. Jalan. Ah. Di celapahé. Meju. Ah. Yén mula saja sakti. Nah. Yén mula saja wanin. Hai. Nih, jeg pakpak bangkén dadong jadi ni. Ada, ada. Engkén to, ada bangkai bangun jelak jit. Ajan ci ngawakin ci mamunyi, mara ci ngundang léak, terus nak nyeluk senggit dadong. Ternyata tenget di Mamang Gedé. Tapi tenang kén ci, onyang ngundang léak di Selemadeg sing bani kén dadong. Adi kéto? Dadong ketua DPC léak di Tabanan. Magadang jatuh Poping pidan ia menang akhirnya. Jaluk buntut Poping ya. Halo, Tut, Poping. Kalau nak ia ngenah makan, mara dadong adi sing traktir ya ia nah. Nyep, nah, nu ngomong ya, nu ngigel. Ah, ampura dadané sareng sami semeton ring Mamang Gedé, punapi gatra becik nggih. Ah, niki pun cihna Tabanan era baru aman unggul madani. Ngiring sikiang kayuna bersatu membangun Tabanan, ring Parhyangan pawongan pang melah, pang pakedék pakenyung paras paros sarpanaya mangkin iriki ring lapangan Mamang. Yén banyak kéné masyarakat Tabanan dadong demen nyak cara gendingané. Kéngkén dong. Dadong ingin hidup 100 tahun lagi. Wih. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiangé. Awak, ada sing misi kata dadong. Oh. Gitu. Kapan tiba ajalku, kéto jeg dadong. Orang nggih, kapan tiba ajalku? Buin pidan kamatin tiangé. Nomor lepas. Ah, tuh. Disangit mati malunan. Aduh. Lolo tiba. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih, Ratu Paduka Betara Betari sami aksi sembah pangubaktin panjak damu singgih Ratu pamekas. Dadong hanya memberikan bekal pesan supaya kamu panjang umur dan sehat walafiat selalu dalam hidupmu. Ya. Malih siki sané pinih utama sané mangkin tunas titiang Ratu. Désa adat harus kita kuatkan. Bekerja sama dengan désa dinas harus sejalan. Bersinergi. Mangkin sané pinih utama titiang nunas Ratu. Apa tunas cian? Tiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Apa? Kenyel titiang sampun ngubuh ipun diolas. Lemut cicing ci. Kéné bobot lemut cicing né ngongkong reramané ngubuh ya gedé moné bo dak-dak pang dadong mati konén karuan dadong mati malun bisa ci mati malunan. Lemut cicing nawang ci lemut cicing. Nya cicing. Cai. Oh, cang cicing. Ah. Sama kéngkén dadong. Macucu. Menyan cucuné cicing dadongné apa? Heh, dadi cucuné cicing, dadongné dadong cicing, Bu. Aduh, pelih ben tiang ngomong, ibu-ibu mangkin, bapak-bapak sampunang mendidik anak dengan keras ya, dengan kata-kata kasar, nak sasat makecuh melat menék. Oh, yén cucuné cicing, dadong sing dadong cicing ya. Berarti cicing, tiang dadong cicing, berarti niki tain cicing. Ah, tain cicing. Iya, demen. Oh, nih. Nak kéto jadilah generasi muda harapan bangsa dan negara. Minimal dalam keluarga babonye kéné kudang ribu nih. Saja. Penonton rauh ring widang Désa Mamang Gedé. Ki ring Désa Dinas Bantas gitu nggih. Niki nih tiang pang bersatu betul-betul ramé meliang-liang UMKM berjalan. Saja. Nah, prestasi bedo beleganjur, apa dana pawai. Benar. Ada lomba olahraga. Pokoknya sing susut iraga lan menikmati kejayaan Tabanan sekarang yang disebut dengan Jayaning Singgasana. Singgasana. Terutama kepada generasi muda. Mari kita kokohkan, kuatkan imanmu, jiwamu yang hening. Malarapan antuk seni dan budaya. Betul. Jangan sampai bergaul ke hal-hal yang negatif. Ya. Yang terpenting kita hindari namanya narkoba. Narkoba. Say no to drug. Ya. Katakan tidak pada narkoba. Ada yang menawarkan seseorang narkoba, tegas menolak. No. No. No, no, no. Ah, lambat nih. Kalau ada yang menawarkan prestasi, yes. Narkoba, no. Prestasi, yes. Narkoba, no. Tain sampi, yes. Amah yan, lah yan. Tain sampi lah gua di. Oh, bung lah énggal makanan ben bahaya narkoba ada tawang ci. Nggih. Sebelum mendengar tuh katakan untuk apa. Apa? Dan jangan pernah mencoba-coba untuk nyoba narkoba. Akibatnya nanti akan terkena virus HIV AIDS. Oh, gitu dong. Nawang AIDS. Apa dong? Karena seks yang berisiko bebas, nawang AIDS. Ibi cang kena AIDS. Apa? Hah? Ibi cang kan ke anu, pesu di Juwangan. Atau jadi jalanan teka montor serempet, seret, kata, "Ait," kata cang, kena ait. Aduh, lemo sing nawang teng cicing nih makanya. Ait penyakit nih. Ah, gitu kita harus belajar untuk menyayangi diri sendiri. Dengan kata apa? Apa? Cinta. Oh, cinta dasarnya tuh. Ada kata kuncinya, CINTA. Ada artinya tuh. Yani ada festival kecamatan untuk Sulamada Timur ini tujuannya kan cinta kepada masyarakat untuk meliang-liang. Saja. C. INTA ibarat sebuah pengantin baru, seorang pengantin baru dengan wanita, dengan laki-laki didasari dengan cinta. Ada. Cinta. Ketika dia mau menikah, pasti C awalnya. Apa tuh? Ciuman awalnya, saling bahu-membahu, membaca karakter, cocok hobi, cocok sama keinginan, bagus. Aja. I, insan pelakunya laki dan perempuan. N. N, nafsu, landasannya harus mempunyai keinginan untuk membentuk rumah tangga. T. T, tempat tidur menjadi saksi. A. A, anak yang suputra idamannya, anak yang hebat, bertanggung jawab dengan keluarga. Oke, itu tuh. Cinta dasar. Dani dadong gending, ané gending sing kalah dadong nak bisa masih. Oh, gending. Iya, tuh maro kan gending bongkar tuh. Oh, saja. Si cinta masih, gini aja. Cinta. Ketika cinta sudah dibuang. Nah, ini kan cinta juga untuk Désa Mambang Gedé, Désa Bantas. Ya. Camat pun cinta, pemerintah cinta, masyarakat pasti cinta kepada pemerintah. Cinta. Ah, apa jani artinya bahasa Bali? Boh, mesti bahasa Bali nih. Iya, apa aja teka yang luar Bali, pang tetap dari budaya Bali. Oh, lagu dangdut apa, tapi pang nu Bali. Oh, Bali tetap sing ada hilang. Leluhur suba ngajin. Mau ingat tuh? Yé, pes bolong lagi tekané. Uli Cina. Teka di Bali dadi. Uang pacara. Barongsai teka di Cina, teka di Bali. Dadi barongkét. Dam lampion teka di Cina, teka di Bali. Dadi damar kurung. Kéto hébat Bali. Aja. Masakan masih kéto. Capcay teka di Cina, teka di Bali. Masem. Pas joh jumah juga wa capcay anget-anget kan enak. Apa uli Cina, jong. Wéh, sangit, nak Bali itu suba biasa nge capcay, adané dogénan capcay, rasanya tetap rasa Bali. Oh, rasa Bali. Oke, tuh. Bahasa masih kéto. Ada tuh. Iya, zaman jani takénan anak-anak nih. Zaman ibu nih. Bahasa Inggris beliau udah di bahasa Bali. Contohnya dong. Contohnya, oke, sip. Oh, ingat tuh. Balas WA pasti oke, sip. Sing yang. Iya, takon sebagian besar pasti balas oke, sip. Oh, benar. Iya. Ya, ya, ya. Kuteng Ida Pranda, Gus niki ya, terpengaruh dengan bahasa Bali, kena bahasa Inggris. Ajan. Dadong mendak Ida Pranda, makarya di Kayangan Dalem. Sedurung ke mendak, dadong WA Ida Pranda. Engkén. Om Swastiastu Ratu Pranda, puniki galah pacang-pacang mendak Ratu Pranda, mangkin tiang tangkil ke griya. Jawab, "Oh, nggih, nggih, yan kénten mangkin Ratu Pranda siap-siap OTW." OTW. Ratu Pranda, loh. Ah, liu bahasa atau liu bahasa Cina paling liu di bahasa Bali. Cina. Contoh nih, cangci itu kan bahasa Bali asli. Mem? Iya, bahasa Mandarin, bahasa Cina. Sing bahasa Bali, cang. Sing. Ya. Cangci lisu, ya, itu contohnya. Woi. Apa kedék ci? Apa kedék ci mau léak ci? Yang cangci ini paham, cang. Cang ngerti cangci tuh. Lisu yé. Sampunang porno poké. Niki lemo pok jorok niki. Kue besik-besik yang tadi yang besik kéto belum tentu itu jelek. Besik-besik nah. Nah. Cang. Cang tuh. Bahasa Bali aslinya titiang. Oh, nya, nya, nya. Bahasa halus mider, betén dadi angon bedur ada. Nya, nya. Yang cara dialek Belelangan awaké. Oh, awaké. Nya, nya. Yang cara dialek Tabanan kaé, kaé lah tuh, Gung. Yang cara Nusa Penida, edo. Oh. Edo, ente ngelah, terus dah lén ngelah ente. Lépé, edo. Apa? Lépé, edo. Lépé, lépé. Ci. Ci, ragané. Oh, ragané. Yang cara Belelangan polon nani nih. Oh. Yang cara Tabanan aro léak ibo. Yang cara Nusa Penida, edo terus nawang apa edo, monto doang, kiki doang terus ngerti edo. Oh, edo. Edo. Li, nah, nih. Apa? Li apa li to? Bungut ci makebeng marung orang li. Otak ci mula jorok. Li to jani dingeh beng-beng kuping cai. Nah. Mawit saking aksara lingga. Oh, lingga. Simbol purusa kekuatan. Nang kala ada lingga dan yoni. Laki-laki adalah lingga, yoni itulah kelembutan yaitu wanita. Ketika kekuatan itu ada pada kelembutan akan seimbanglah. Ketika laki-laki ada pelukan wanita, pasti akan seimbang damai rasanya. Berarti li itu? Li itu ada di angga sarira sang laki-laki, maka laki-laki itu kuat ada di angga. Oh, berarti li itu angga. Ah, li itu ada di angga sang laki-laki. Ngerti? Yén ba ada li di awaké, anggo. Kan sing anggo, anggo. Aduh, sing ngerti. Dia tuh balik film Hong Kong. Nek kéngkén to. Film silat kungfu to. Hah? Ada aja artis terkenal to, Bruce Lee. Artinya? Lee itu artinya kuat, makanya pemain kungfu siteng sing kalah-kalah. Kuat. Lee kuat, Bruce besar. Oh, di Lee mah Bruce-Brucean. Ah. Maksudnya? Lee kuat, Bruce besar. Kalau mau besar Lee, pasti mau kuat. Ah. Kekuatan yang besar jangan dibolak-balik, beda artinya. Oh gitu. Ketika kita bersatu, semeton ring Selemadeg Timur, pamekas di Mamang Gedé, Désa Dinas Bantas, pasti akan kuat persatuan dan kita menjaga désa adat kita, seni, budaya, tradisi kita semuanya. Itu nah, ada bén artis Hongkong tuh, Jet Li. Nah, ini cang ngerti. Apa? Di samping Jet tuh Jet Li betul. Jet, jet, jet. Oh, jet. Jet. Jet cepat. Oh, nya, nya. Kecepatan yang kuat. Ada bén sik Chong Li. Chong Chong Li. Nah. Yuk, aduh. Apa ya kadang ci? Dadi pang liu congcong dong. Cong tuh wadah artiné. Oh, cong tuh wadah. Bahan contoh. Apa? Yén cai nancebang pénjor kujang tanahé. Cong cong. Semakin dalam semakin kereng menyongcong, semakin siteng pénjor majujuk, semakin dalam semakin kereng menyongcong, semakin siteng pénjor majujuk. Ah, jumah sih gitu. Engkén. Semakin kereng menyongcong, semakin dalam menyongcong, semakin léko pénjor jumah. Jumah cang lén, Bén. Engkén, engkén. Konén nyongcong apa majujuk pénjor. Gani, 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 gani. Ayo. Ah, enak, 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 enak. Iwan Fals. Ketika cinta sudah dibuang, Yéning tresna sampun kajaruhin. Ah, adi jaruh. Nak buang kan jaruh, nak buang. Buang bahasa Indonesia, bodoh. Buang entungan. Oh, entung. Yéning tresna sampun kaentungan. Jangan harap keadilan akan datang. Ngarepang pepatuhan lakar teka. Apa pepatuhan? Men pang adil kan pang patuh. Kéweh bahasa Bali pada rasa gitu mah. Ngarepang pada rasa pacang rauh. Kesedihan bukan hanya tontonan. Kesibetan. Adi kesibetan sebeté. Sebeté nika waluya bebalihan. Bagi mereka yang diperbudak jabatan. Antuk ragané ané maburuh ring prajuru. Apa tuh? Apa maburuh ring prajuru, Bojong? Yé. Bagi mereka antuk ragané yang diperbudak maburuh jabatan prajuru. Ya saja nyak, Bu. Oh, nah, nah. Ngerti kan malu nggih, nak kéwang alih. Oh, oh ya, oh ya, oh ya, bongkar. Oh, oh nggih, oh nggih, oh, uwogan. Ah. Nak mongkar ibi, nak mongkar ceno, uwog kena tenahané. Wé nak nguwog mongkar nak kal benahiné. Oh, becik kena. Ah. Oh, benah. Oh, oh nggih, oh nggih, oh renovasi. Oh, oh nggih, oh nggih, oh nggih, becikan. Oh, oh nggih, oh nggih, oh becikan. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Usap-usapang tangkahé tur jantosang. Ngléklék ngusap tangkah. Yé, menak orang nak sabar, coba ada dong ini pedih, orang can dong sabar. Aduh, dong sabar, sabar. Oh. Dayuhang kenehé dayuhang tur jantosang gitu nah. Dayuhang, dayuhang kenehé tur jantosang. Itu jawaban yang kami terima. Ento panyawisné ané tiang terima. Bisa. Semestinya kita turun ke jalan. Sepatutné raga ke jalan raya. Ke Margi Agung. Gitu nah. Ke Margi Agung. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Pungkatang celuluk ané majujuk ningkang. Aduh. Aduh, kéto tadi. Tidak kemo. Nah, coba. Robohkan. Robohkan pungkatang. Setan. Setan itu celuluk. Yang berdiri. Ané majujuk. Mengangkang. Ningkang. Ada celuluk ngencang. Ah, ganti, ganti. Apa nih? Menunggu Festival Kecamatan Sulamada Timur ini dengan tema Mahanini Kasukutaning Darmaning Pemaculan. Itu yang kita tingkatkan adalah pertanian. Ya. Ada bo pidan Tabanan Fiesta ditu ngigel lah ditu. Oh, gitu. Oh, jadi berubah di lapangan. Kan luar biasa sudah ada perubahan. Saja. Ya. Inilah namanya era baru. Jadi menunggu festival kecamatan ini di bawah pimpinan Bapak Camat I Wayan Sudarya dan Bapak Bupati Doktor I Komang Gede Sanjaya, Sanjaya. S.E., M.M., dan I Made Dirgo, S.Sos. Lagunya Ridho Rhoma, Menunggumu. Sekian lama aku menunggu Festival Kecamatan Sulamada Timur. Suba makelo titiang manyantosang Festival Sulamada Timur. Paksa, Ci. Paksa, Dik. Buka. Ai, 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 kata. Mas keras. Banyak meriah cara di TV dah. Ah, kata maca dah. Wéh, bas keras, cara ngulah kedis di carik nyi. Gigi sing dék nah, pang lembut nak pang feminim. Bukankah, hai, ketulung, hai. Oke, gigi, ah. Bukankah. Ngang bungut tuh bas gedé. Keras munyi pendek, bungut tuh cenik pendek. Kuang keras pendek. Ah. Bukankah. Ah, tuh, pendek, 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 keras pendek. Kuang keras. Ah. Bukankah. Gigi senang. Mau bangsat. Dah jangan kata. Nah. Bukankah engkau telah Buka dikit. Kita jumpa di sini. Tusing ké ragané sampun masemaya iraga matemu dini. Datanglah, rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan, aduh. Adah, jam isi kerauhan. Adi bisa kerauhan. Adi bisa kerauhan nanya. Oh, sing medal sesuunan. Nanya dong. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan. Oh. Nak mesti telonarang datanglah meriki jo. Oh, meriki jo. Kedatanganmu kutunggu. Kemerikianmu. Ah, benjap ada kebebekanmu gitu loh. Meriki ja sareng menonton. Wih, gini. Nah, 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 nah. Apa tuh? Wah. Aduh, pelih bakat di nyonyo jang. Adi di nyonyo. Ah? Sini adi jang apa di nyonyo? Ibu-ibu sampun nggih, tiang nak sing ngaba kantong, sampun nggih jang apa di selekak-selekak kene nggih. Oh. Bahaya di samping radiasi, oh, sinyal juga dak baik. Adi kita dong. Karena apit gunung dua. Ah. Kalau tempat apit di kantong celana dak buka, baru boleh kayak bapak-bapaknya bagus sinyalnya. Adi gitu. Bawa pemancar. Bah, misi nyolek yang pas gitu, Bro. Apa nak tua sing jen pas menyelak nak sing nyak kasir celak. Len apa nak bajang konen celak pesuya yo. Halo? Eh, moshi moshi, ano ne, anata wa dare desu ka? Hai, hai, watakushi wa ne, Selemadeg Timur Mamang Gede Murah to iwaremasu ne. Ano ne, Seltil Fest Mahanini Kusukutaning Dharma Pemaculan to ramasu ne. Hai, dozo yoroshiku, konnichiwa. Hai, konbanwa, lengkong ben bawa. Aduh, mesti Bali tadi. Hai, hai, watashi tachi wa. Ano kura mura desu. Soshite kara ne, watashi tachi wa ne, kore kara ne, kura kura kara kirek desu ne. Hai. Hai. Bahasa Bali tinggal ke kuping, nah. Si kara kirek, kara kirek. Dia lagi ke Pantai Beraban. Oh, begitu. Oh, ren dadong ditu malih penyu, sate penyu ada, oh, gitu. Oh, ibi ada apa masuk? Wih, yang nelpon dong. Beh, beh, jelek no. Meh, meh. Ais. Tawang nomorné. Aku dah. Aku dah nomor itu. Wih. 2159. 2159. Dua, insan berlainan jenis laki dan perempuan. Satu. Menjadi satu dalam membentuk rumah tangga. Lima. Dinikmati dalam 5 menit. Sembilan. Ditanggung hamil 9 bulan. Waduh, waduh. Nomor telepon apa tuh? 好，现在和我们晚安大吉。Asian hai woman woning talai cing su bali cici cicui des ya. Sio saila. Cing cing lai. Cing cing lai cing kangkan Mamang Gedé ciura sesema. Hai cing cing lai cing kangkan cing tua cicing ci. Aduh, misi cicing ci. Misi memisoh bahasa Cina. Cing cing lai cing kangkan ci ci cing cing ci. Cing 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 lai. Cing ke silakan. Cing silakan. Lai ke sini. Silakan ke sini. Cing kangkan, cing kangkan silakan lihat-lihat. Begitu. Ci muani ci cing cing ci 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 cing cing ci becak ci cicing ci cicing ci. Kita mirip. Saru, saru udah nanti. Ewa lian dadi apa, ewa dadi gaé bedik man komisi jani. Dadi pegawai aturan bos jelimet. Nah. Né paling luung jani kan ada festival UMKM jalan. Benar. Oh, jani gelem bos soleh-soleh jadi apa mak gaé kayang né? Apa? Disaget sing mupu dicari ké. Apa jemak gaé? Apa jemak gaé? Jani nak gelem né liu. Saja. Sakit soleh-soleh. Benar. Oh, yén bos sing ngidang ubat ke dokter pasti alternatif. Apa tuh? Yé, ke balian ke dukun biasa. Ah, ke balian ke dukun biasa tuh. Benar. Jani jak mak gaé kayang né sing itu. Ah, dadong bo pensiun. Benar. Ci bo pensiun jak dadi dukun dadi balian. Oh, dadi balian? Wow. Cuma nawang ada dadi balian betul. Jani promosi kudang ribu masyarakat jani promosi. Oh, dini jadi promosi. Di medsos kan paling yo, baik ada canggih kene lagu dini promosi. Nyén sing nawang dadong lerot. Oh, saja. Ada aja kene kene tuh. Aneh kene. Ada dukun. Nane ne nane. Nang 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 neng neng. Ah, ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun. Oke, makin itu. Satu, dua, mulai. Ah, ada. Adi ada. Ada Mbah Dukun gitu nih, gitu kan. Nane nih nane. Satu, dua, mulai. Ah. Stem suara mulu. Ah, muka buat. Ah. Ah, ah, nane, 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 nane. Nah, nane, nane. Ah, ah. Adi pakai dong, adi. Stem suara koné adi ke Purwakaning. Ada, ada, kene, jalan kene. Ah, ci magending. Ajak nyi. Ah, cang magending ya. Promosi. Dadong dadi dukun. Oke. Ini ada Mbah Dukun nih gitu tuh. Ah, nyi dadi pasien cetana, dadong di dukun. Oke dah. Oke, let's go. Musik. Sip. Ada Mbah Dukun. Ada. Apa? Ada. Apa? Mbah Dukun, ah. Magending. Nane ne nane. Ah. Cicing jingal, Dik. Ada Mbah Dukun sedang. Yé, yé, batuk, yé. Karena saya nggak mau ketua DPC lihat. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ya, ini Mbah Dukun datang Redot mau mengobati. Karena Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Dengan segala konon katanya tuh. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Amit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air pasiennya lalu disembuhkan. Magending sing bisa. Wah, selag-selag dong. Apa selag-selag sing apal ke gending itu? Misi nih, nih, ciri dukun nih, dong magending. Misi nyembuh kene nih. Ah. Oh, misi nyembuh kene, cang. Jelas terbukti sembuh, uling sing idang majujuk, ah, stroke kene, dadi kene. Ah, uling kene. Halo, gaé nih. Yang tekan nih, dadong, dadong man ngobadin, po. Oke, kene apa jalan? Cokor Ida Gede alit ora. Apa tuh? Cokor Ida Gede sih alit sih kene. Segar ke jani, jani dong magending. Ida dané sareng sami. Nah. Sebelum jam 9, dadong akan buktikan menyumbangkan sebuah lagu Bali. Misi nyimuh. Sing. Sing ning gending ni maro to. Ya, ada Mbah Dukun gitu to. Weh, melestarikan budaya Bali kan harus gending Bali, ngudiang Mbah Dukun besuwet sih sebung gending mara. Aing benyap gending Bali, benyap gending Bali, bado penyanyi mau gending Bali. Oh, ada ben sih? Ada. Menjadi lagi lagu Mbah Dukun terus. Mbah Dukun malu. Terus? Ah, misi nyimuh terus. Terus? Terus. Mana jani bos taneng. Dukun baca koran, baca berita. Situ situasi dan kondisi perang Amerika dengan Iran, Israel dengan Gaza, semuanya sekarang ada work from home. Yong, yong. Engkén? Udah dukuné ngramang perang di Irak, bro. Sing ada pasien dan bo terpaksa maca koran. Aduh. Énggalé, konon katanya, pun sakitnya karena diguna-guna dengan segelas air, numbin bedi. Oh, nah, nah, siap, siap. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut mah cucun ngemu iyeh dengan segelas air, air langsung digelaknya. Minum sampai habis karena itu obat yang paling mujarab. Makan air, minum air yang banyak, air putih akan menyegarkan peredaran darah. Ini kembung basang Mbah Dukun ini kan ngamah iyeh. Sambil makedék kéwala ngubadin ibu bapak ya. Rajin-rajinlah sekarang minum air di pagi hari. Begitu bangun jangan ke mana-mana, ambil segelas air untuk minum, mencegah yang namanya asam lambung dan maag yang kronis. Élingang nggih. Nah, ibu-ibu terutama, tungkul magaé kan, éling baru bangun ya. Gagak, gagak. Ya, yang nyidang air yang murni, air yang mengalir. Nah. Air telepusan. Yan air hangat nika air mati nggih. Oh, tegeden. Halo, Pedot Bopeng. Yo kon yo, ya ilang yo. Magending. Ah. Woi, jak nodong jalan mulo dah dong. Ah. Besik gending. Oke, besik gending bangun. Ingetin traktir, awas yang nah. Asal lewat ibu kantor sari kaliain kira sih bawa. Kok biasa cucun dadong Bopeng tuh. Oh, cucun dadong lerot deh. Aing dadong yo. Yé. Artinya yang lah dadong. Gending besik nggih. Eh, nah. Gending i kéné ya. Anak kéné itu apa jalan angsak gitu. Beli, beli kadék jeneng beli jelék buka léklék. Yé. Beli, beli kadék. Nah. Eh, saja beli jani. Single. Aduh. Oke, go. Beli, beli kadék saja beli jani single. Sing ada ngayahin kuat idup badidia. Yéning peteng apa ké sing kedinginan. Krana beli tusing ngayahin kurenan. Cacingan beli jebuk, cacingan beli jebuk, cacingan. Adi cacing. Coba sana gedé cacingan tuh. Jangan mau ngamatain sampi kan. Sing cacingan. Apa dong? Apa ya? Gulir-gulir jadi bisa cacing. Sing kéto, sing. Sing kan? Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ya. Ada jengu walek mara beli buka kéné. Dengan nenangin kuat idup buat didian. Bayu gedé tusing ada penyaluran. Keneh gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli sambuk, aliang beli sambuk, aliang beli sambuk. Angon ci genong ada sambuk. Angon ci kigit apa nguling? Angon. Di bantas bak bé guling. Apa sing deh? Ja sambukan milang beli saput gitu. Oh, saput. Aw. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli saput. Saput ané kénkén kemahan beli. Ané benangné melakar ban beludru anget gati. Ané ada Lecek-lecek gigis, kalau dadi banter ikin. Bisa-bisa uwek sabut iluh ban beli. Uwek-uwek gigis, nu dadi banyaitin. Bisa-bisa bolong sabut iluh ban beli. Bolong nespo bolong. Bolong-bolong gigis, pang aluh ban ngugukin. Ah, tuh, tuh, tuh. Bolong-bolong gigis, pang aluh ban nyelepin. Nah, sing si bolong sing nang nyelep buke. Sing nyidang mesuang. Bisa-bisa brengmeng sabut iluh ban beli. Brengmeng sabut nyiluh. Brembeng atau brembeng gigis. Brembeng, brembeng sanget. Pang aluh ban ngobrasin. Aduh. Ah, obras nase. Oh, ngalene brengmeng. Man? Ene ada tukang cawet dadong. Nene brengmeng ne. Nene malu. Cawet dadong ajum kan. Dadong angon cawet. Gedak pesang ngalene brengmeng ne kebang ne brengmeng. 80 busak sing adi nganggo. Pokoknya semangat. Nah. Semangat ji keker. Nah. Keker. Bos siap penyanyi di belakang? Siap. Sudah, oke. Ayo pada, Bos. Oke. Mahan ini kasukaraning darmaning pamajolan Festival Silek Mada Timur di bawah pimpinan Bapak I Wayan Sudarya dan berkenan Bapak DPR Provinsi Bali, Bapak I Ketut Suryadi alias Bapak Ketut Bopeng. Terima kasih atas partisipasinya dan semeton masyarakat Desa Mamang Gede di Desa Adat Dinas Bantas ucapkan selamat dan terima kasih kepada pemerintah Kabupaten Tabanan. Inilah bukti nyata kinerja pemerintah Kabupaten Tabanan dalam menuju Tabanan yang era baru, aman, unggul, dan madani. Jayaning Singasana.